Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Bishalgarh Gokulnagar amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srang sal horo Sanjoy Debnath tei bihik nogo kwrwi wngmani. Abo hai jorao no sikokrokni bodol nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi cash rang 60,000 tei 7 bori rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Patimungno twiwi sawi mankha, sangrong sal phungo. Abo hai patimung nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha Bishalgarh thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwi kha Bishalgarh thanani police. আমার বাড়িতে চুরি হয়েছে, ঘরের দুইটা গ্রিল ভেঙে সেরা এভাবে ঘরে ঢুকছে। ঘরের যাবতীয় জিনিসপত্র, আসবাবপত্র সব কিছু ফেলে ঘরের সোনা দানা, টাকা পয়সা নিয়ে গেছে। আপনারা কোথায় ছিলেন? আমি গতকালকে রাত্রে 8টার সময় ডিউটিতে গেছি। আমার মিসেস বাড়িতে ছিল না, আমি ঘরে তালা দিয়ে ডিউটিতে গেছি। মানে চুরি ঘটনা আপনার নজরে আসে কবে? আজকে সকালে? আজকে সকাল 9টার সময় যখন আমি বাড়িতে আসি, তখন আমার প্রথম যে মেইন গেটের তালা খুলতেই ঘরের ভিতরে ঢুকতে দেখি আমার ঘরের তালা খোলা, ঘরের দরজা খোলা। কি কি নিয়ে নিয়েছে চোরে? আমার স্বর্ণের জিনিস, টাকা ইত্যাদি নিয়ে। কত টাকা হবে আনুমানিক? আনুমানিক আমার 60,000 টাকা। ক্যাশ ছিল? 60,000 টাকা গোনাই ছিল, আনুমানিক কি, এটা গোনাই ছিল। আর কি কি নিয়েছে? আর স্বর্ণের জিনিস নিয়েছে, চেইন নিয়েছে, বালা নিয়েছে, মিসেসের বাচ্চারা কানের জিনিস নিয়েছে, ম্যাডাম, মিসেসের কানের জিনিস নিয়েছে। Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Patimungno kitingwi Gokulnagar amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bishalgarhni simi Siboni kokthum, Chini Khorang.